Donc, azul fell-awen, acḥal yecbeḥ ugeffur. Ha ssellem, ma yekkat akka ugeffur. C'est un plaisir. Ɛni yettban-d akkagi. Acu yettɛeǧǧaben, ṣṣut ugeffur, ṣṣut-is. Ma tiliḍ akka teqqimeḍ en famille, ha? Ageffur ad yekkat, ad tettḥessirem deg uxxam. Neɣ ma tiliḍ teṭṭseḍ, testeɛfuḍ, yekkat ugeffur. Ha? D asdegdeg akka ɣid, d asdegdeg. Tesɛam akka ɣid? Muqel akka ɣid. Ha? Acḥal yecbeḥ. Muqel, tesmeḥsis i ṣṣut-agi. Ur tesmeḥsiset ara i ṣṣut-iw nekkini. Smeḥsiset i ṣṣut-agi. Ad txedmeḍ les écouteurs-inek, ad tesleḍ akka i ugeffur, rrḥem d aberkan, wellah ar ad teṭṭseḍ. Zeɛma yettbin-d akkihin. Yesɛa udfel tiseḍsa, s tuffra i t-iḍellu. Ssudnen-aɣ afus nebɣa, armi s-weɛɛan i tettruẓu. A Leqbayel si zman akka. Wa ad tt-neǧǧ i wiyaḍ d asefru. Mačči akka meɛni, akka i s-semmaɣ nekkini. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Acḥal yelha mi ara yekkat ugeffur. Acḥal yecbeḥ, acḥal yemleḥ. Nettagad ad yuɣal ugeffur di la Kabylie taɛzizt. Ad d-uɣalent ttjur, ad d-mɣin yimɣan akk. Ur ttqelliqet ara, ur ttqelliqet ara. Ṛebbi ur ken-yettaǧǧa ara. Iɛessasen n tmurt taqbaylit ur ken-ttaǧǧan ara. Ma ass-a, azemmur-agi tettwalim akka, ad truḥem ad t-id-tcerwem, ur nettɛeṭṭil ara. Meɛna ilaq ad s-tixrem i Iɛerbuben, ilaq ad s-tixrem i yinselmen, ilaq ad s-tixrem i leǧwameɛ, ad s-tixrem i iǧadarmiyen, ad s-tixrem i ipulisen, ad tekksem ibarajen bac ad trebḥem. Amin a Ṛebbi lɛalamin. Ad ig Ṛebbi ad tekksem ibarajen. Amin a Ṛebbi lɛalamin. Ad ig Ṛebbi les commissariats akk ad afgent. Amin a Ṛebbi lɛalamin. Ulac iǧadarmiyen, ulac les brigades. Amin a Ṛebbi lɛalamin. Leǧwameɛ akk ilaq ad ttuɣelqent, ad uɣalent les salles de sport. Amin a Ṛebbi lɛalamin. Ilaq, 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 ilaq. Ilaq ad thedrem kan s teqbaylit. Amin a Ṛebbi lɛalamin. Ad testixrem i bismillahi ṛṛeḥmani ṛṛaḥim, ad testixrem i ncallah, ad testixrem inna ilayhi raǧiɛun. Amin a Ṛebbi lɛalamin. Nekkni d Iqbayliyen, d Imaziɣen. Amin a Ṛebbi lɛalamin. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Asdegdeg, acḥal yecbeḥ. Wellah ar ṣṣut-agi bɣiɣ, c'est une musique, ay atmaten. Bɣiɣ ad d-ixdem abɛaḍ akka n film, ad yekkat ugeffur i tmurt taqbaylit, ad yeqqim netta d twacult-is, neɣ netta d tmeddakelt-is, umbeɛd ad isli lberwi akkenni, nettat ad terwel s axxam-nsen, netta ad yerwel s axxam-nsen, wagi pour les jeunes. Ma d nekkni s yemɣaren, ad yeffeɣ akka ar weqqur, ad yekkat ugeffur, ad yeddari deg ubɛaḍ tɣemmar, alma iɛedda ugeffur, ad d-ikcem s axxam. A sidi, aṭas n les idées i yellan. Ma fellaq, ah? Ageffur. Ageffur mi ara yekkat. Ageffur mi ara yekkat. Timeqwa mi ara d-ɣellint. D asdegdeg, d afellaq. Acḥal i tecbeḥ tmurt taqbaylit, acḥal i tecbeḥ ccetwa di tmurt taqbaylit. Ay acḥal telha ccetwa di tmurt taqbaylit. Ɣas akken asemmiḍ qerreḥ, ur s-nezmir ara, lameɛna ccetwa tenfeɛ, tenfeɛ-aɣ aṭas, aṭas. Ccetwa i ɣ-d-ittaken aman, ccetwa i ɣ-d-ittaken adfel, ccetwa i ɣ-d-ittaken akal ad yebzeg, ad yuɣal ad d-mɣin akk ayen tettḥwiǧiḍ deg wakal. Voilà. Atan ihi iɛedda ugeffur-nni. Akkagi, akk ayagi iḍerrun akk justement i tmurt taqbaylit. Akkagi ara iɛeddi am ugeffur-agi. Ha-t-an iɛedda ugeffur, ad d-tuɣal tsusmi, ad d-tuɣal aselt ay atmaten, tura akka d lkalm. Yelha yiwen wawal, qqaren-as, qu'est-ce que c'est que le silence? D acu i d tasusmi? D acu i d le silence? Le silence, c'est quand on entend un simple bruit. D ṣṣeḥ. Le silence, neɣ tasusmi, mi akkenni ulac akk acu mi ara tesleḍ. Le silence, quand on n'entend pas de bruit. Le silence diɣen takit, mi akkenni ulac umi ara tesleḍ. Tasusmi, mi akkenni lḥaǧa de rien du tout tesleḍ. Tasusmi, mi akkenni ulac umi ara tesleḍ. Tagi umi qqaren tasusmi tesɛa deux définitions. Voilà, le silence, c'est quand on entend un simple bruit. Le silence, c'est quand on n'entend pas de bruit. Tagi i la définition du silence. Atan tura ad d-yuɣal le silence. Qqaren-ak, après chaque pluie, il y a le beau temps. Donc, nekkni s tmurt taqbaylit diɣen takit, ad d-yuɣal le beau temps, ad d-yuɣal kullec. Ur ttdikuṛajit ara, ad tuɣalem akk d Iqbayliyen, ad tuɣalem akk bien, ad tuɣalem ad d-takim, ad tǧuǧgem akk, ad d-tekkrem akk, bac akken ad tɛeqlem taqbaylit teḥwaǧ-iken. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.